Ni'n byw mewn byd sy'n llawn plastig sy'n tro. Dyma ganlyniad cyfleustra. Mae weips yn cael eu prynu, eu defnyddio a fflysio i dyfnderoedd ein carffosif lle maen nhw'n aros heb eu gweld. Ond rydyn ni'n gweld nhw a'r problemau maen nhw'n creu. Maen nhw'n creu llifogydd yn ein cartrefi, yn llygru'r dwroedd ac yn gwneud niwed i bywyd gwyllt. Pan fydd y weips yn cynnwys plastig, fel y mae cymaint ohonynt yn, mae'r broblem yn dod yn fwy fyth. Mae dŵr Cymru yn wynebu brwydr gyson. Bob awr, bob dydd, rydyn ni'n gorfod gweithio i gadw'n carffosydd i lifo a'r amgylchedd yn lân. Rydyn ni'n gofyn i Lywodraeth Cymru i banio weips sy'n cynnwys plastig, fel na fyddwn nhw'n cael eu gwerthu yng Nghymru. Rwy'n byw yn y gymuned rwy'n gwasanaethu, rwy'n nofio yn yr un moroedd, rwy'n dilyn yr un afonydd. Rwy'n poeni achos mae'n amgylchedd i mi hefyd. Mae gan Cymru hanes balch o arwain o ran gofalu am ein tir, moroedd a dyfroedd. Gadewch i ni gael gwared ar weips sy'n cynnwys plastig. Dyma gyfle i ddweud eich dweud.